Oke, di video kali ini saya akan mengulas beberapa seri produk sirine peresmian atau alarm peresmian. Di sini bisa kita lihat ada 3 buah sirine. Ini yang seri MS190, ini MS290 dan MS390. Di masing-masing ini memiliki dimensi yang berbeda ya. Yang kita bahas dulu yang 190. Ini memiliki panjang 101 mm dengan lebarnya 76 mm. Sedangkan yang seri MS290 itu panjangnya 129 dan mm dan lebarnya 129 mm. Dan yang untuk MS390 itu panjangnya 136 mm dan lebarnya 136 mm. Dan sirine peresmian ini sendiri dari sirine masing-masing sirine itu terkonek ke tombol peresmiannya yang dihubungkan dengan kabel sepanjang 3 meter dan bisa custom tentunya. Dan sedangkan dari tombol peresmian ini ke power itu 1,5 meter. Dan dari tiap-tiap kabel ini bisa custom ya panjangnya sesuai dengan kondisi di lapangan. Kalau untuk berat sendiri dari yang MS190 ini beratnya sekitar 800 gram ya, satu set tinggal pakai. Sedangkan yang 290 itu sekitar 1300 gram. Dan ini yang MS390 itu sekitar 1500 gram. Tentunya satu set ya, kita hitung berat totalnya. Kalau untuk kekuatan suaranya sendiri juga pasti beda-beda. Ini sekitar 110 dB ya. Untuk yang 290 ini sekitar 200 dB dan 390 ini sekitar 130 dB ya. Oke, ini 110 dB, 120 dB dan 130 dB. Kira-kira seperti itu. Untuk pengaplikasiannya juga sangat mudah, tinggal colok aja ke sumber listrik. Udah 20 volt ya, PLN. Tinggal colok aja. Seperti ini. Untuk mengaktifkan tinggal tekan aja tombol peresmiannya ini, dan untuk menonaktifkan tinggal putar ke arah kanan atau searah jarum jam. Oke, kita coba kualitas suaranya dari masing-masing seri ini, MS190, MS290 dan MS390. Oke, yang pertama kita coba kualitas suara yang MS190. Seperti itu. Tolong lagi. Itu yang seri MS190 ya. Sekarang kita coba yang MS290. Oke, ini yang seri MS290 kita coba, kita sudah konekkan untuk mengetahui kualitas suaranya dan perbedaan suaranya. Kita ulang lagi. Oke, sekarang kita coba kita konekkan. Ini sudah kita konekkan yang seri MS390. Kita coba
perbedaan dan kualitas suaranya dengan seri-seri yang lain. Sorry. Kita ulang lagi, tinggal tekan, dan untuk menonaktifkan tinggal putar ke arah kanan. Oke, seperti itu tadi kualitas dan perbedaan suara dari sirine peresmian dengan masing-masing tipenya. Oke, sekian dan terima kasih.